Ĉiuj ceteraj kantoj kaj poemoj estas miaj, kaj temas pri pekaj kantoj. Mi prezentis tiun programon nur dufoje, en Moskvo kaj en Birštonas. Prologo. Dum nia terrotacias plu, dum brilas daŭre la sun, donu al ĉiu, mia Sinjor, ion mankantan nun. Kapon ricevu do, saĝul', ĉevalon, timul', enfin. Iom da mon', feliĉulo, kaj ne forgesu plu min. Dum nia terrotacias plu, per via potenco, Sinjor, avida regi ekregu, ĝis plensatiĝo de l' kor'. Lasu malavarulon ripozi ĝis taga fin'. Donu la penton al Kain, kaj ne forgesu plu min. Mi scias, vi ĉion scipovas. Mi kredas je via prudent'. Ja kredas soldat' murdita, ke restas li en Eden. Ja kredas ĉiu orelo al via mallaŭta dir'. Ja kredas ankaŭ ni ĉiuj, sen scio pri nia ir'. Mia Sinjor verdokula, mia sincera Di', dum nia terrotacias plu, kaj tio ĉi strangas por ŝi, dum restas tempo kaj fajro en ŝia senlaca sin, donu po iom al ĉiuj, kaj ne forgesu plu min. Ne forgesu min. Do dume mi diros al vi, ke temas pri sep pekoj konataj en katolikaj kaj rusortodoksaj eklezioj. Ĉu vi konas tiujn sep pekojn? Mortaj pekoj, mortaj pekoj, kiuj temas ĉi tie ne pri morto fizika, sed pri morto spirita. La plej grava peko estas orgojlo aŭ trofiero. Jes. Poste, laŭ la malpli graveco, jes, iras, sekvas envio, kolero, kaj la kvara peko en la religioj rusa kaj okcidentaj, do protestanta kaj katolika, ili diferencas. Por katolikoj mallaboremo, pigreco estas peko, por rusoj ne. Por rusoj anstataŭ tio estas malgajo. Se homo estas malgaja, do tio estas peko, vere. La kvina estas avido aŭ avideco, la sesa estas do manĝegemo aŭ voremo, ĉu ne? Kaj la plej malgrava peko estas volupto. Tio ne estas peko, tio estas beno. Oni diras, ke estas peko, se vi tro. Ĉio tro estas peko. Do, ni komencu de orgojlo. Recenzis la Kompan, ke mi verkas nesenmanke, kaj eble estas vere, ke mi ne progresas verke. Sed mi certigu vin, ke kaj sobre kaj postdrinke la bona legantar min dankas sen avar. Mi finverkis la romanon, mi la mondon feliĉigis, la literaturon nanan kompletigis kaj riĉigis. Mi ektrilu, mi ekfajfu, najtingale aŭ rogale, en fiero mi ekfajru aŭ diluvu, tutegale. Jen leon ĉe l' freŝa predo sangon lekas triumfanta. Mi de lundo ĝis vendredo sidu kanta kaj drinkanta. Ho, poste venus semajnfino por ebria fanfarono. Ja ekklukas eĉ kokino post sukcesa ovodono. Ĉar finitas la laboro, ĉar la celo atingitas, mia koro en ĉiu horo nun al gloro min agitas. Jes, mi gapetus trabokule al direkto de Stokholmo. Ĉu invitas tranebule iu min per laŭda polmo? Hej, nobela komitato! Okulvitrojn tuj ekfrotu. Ĉu jam nun la kandidato al premio sia trotu? Ne? Se restadas plu trankvila l' komitatena nenio, mi kontentu dume pri la glora Osiek-premio kaj atendu enripozde laborego jam farita. Certe min atingos poste iu Booker laŭmerita. Do, kontenton kaj memamon ekde nun la koro flegos. Mi finverkis la romanon, verkis mi, ĉu iu legos? Jes, mi legos. Fojfoje favorata de flugilhava sort, per biciklet-trirada mi penas iri sort. Sukcesas foje l' peno, sed en transnuba alt zorgigas falreveno al duro de l' asfalt. Fabeleto pri envio havas titolon Gogol-Mogol. Gogol-Mogol. Kaj mi devas fari kelkajn klarigojn, certe vi kelkaj el vi legis verkojn de Gogol. Gogol eĉ aperis en Esperanto ĉe eldonejo Sezonoj en Kaliningrado, Malvivaj animoj. La unua volumo. Ĉar la duan volumon Gogol, la aŭtoro, bruligis en la forno. Jes. Mi inventis rivalon de Gogol, la verkiston, kiun neniu konas, kun nomo Mogol. Jes. Kaj mi devas diri al vi ankaŭ pri la ora fiŝeto. Ĉu vi scias tiun fabelon, ke ora fiŝeto, kiun se vi kaptos ĝin, ĝi aŭ ŝi plenumas viajn dezirojn? Tri. Almenaŭ unu. Jes. Kaj estas tia fabelo, ke ora fiŝeto estis kaptita de iu envia homo, enviulo, kaj li diris: "Do bone, donu al mi do grandan domon." Kaj la fiŝeto diris: "Jes, mi do donos al vi grandan domon, sed mi estas noble edukita, do via najbaro ricevos eĉ pli grandan." Kaj tiam la viro diras al ŝi: "Bone, do forprenu unu mian okulon, por ke la najbaro perdu du." Gogol Mogol. Ne plu nun konata samtempul' de Gogol famis siatempe la verkisto Mogol. Liaj mildaj verkoj vokis al bonfaro, lin pro tio ofte laŭdis mem la caro. Sed famegis Gogol en kultur-Rusia, kaj ne dormis Mogol pro l' turment' envia. Foje donis sorto ŝancon plej favoran, la verkisto Mogol kaptis fiŝon oran, tute nemanĝebla, de gramaĵo karna, petis lin homvoĉe: "Mogol, mia kara, mian fiŝan vivon vi ne rompu vane, lasu min libere naĝi oceane." Kaj respondis Mogol, detenante spiron: "Ha, fiŝaĉ, plenumu mian vi deziron, mia nova verko, epopeo granda, iĝu adorata en la skalo landa. Kaj entute por ĝi fortu pli apog' ol por verkaĉoj stultaj de l' rivalo Gogol." La ridet' sarkasma skuis la fiŝeton: "Povas mi plenumi ajnan vian peton, faros senprobleme mi laŭ via plaĉo la tutlandan gloron por via verkaĉo. Sed pro la deven' mi devas agi noble, do ricevos Gogol senprokraste kaj tuj ĉion, jes, duoble." La verkisto Mogol forte l' nukon gratas, tian perspektivon certe li ne ŝatas, petas la fiŝeton pri alia faro: "Brulu mia verko en la forna fajro." Diris plu nenion la fiŝeto ora, sparke malaperis en ondaro fora. Ĉe la forna fajro rondodancas Mogol, ĵetis manuskripton en la fornon Gogol, kaj forflugis fulge de l' malvivaj animoj la volumo dua trans ĉielaj limoj. Tiel pro l' envio malaperis spuro de la gogol-mogol en literaturo. Mi rimarketas foje distre, gapante tra l' vizaĝspeguloj, ke ĉiu mia eta Miss tre ĝojigas kelkajn ĉeajn ulojn. Do mi kontentas, homoj karaj, ke al vi pli ol unu fojon donacis misoj malavaraj la bonhumoron kaj ekĝojon. Krom tio, diru mi admone, sen ajna ofendiĝo drasta, ke onidire ridas bone ja tiu, kiu ridas lasta. Meditado. Naiva mensoget' en la orelon falas, pri kio ĝi signalas, mi ne scivolas, sed de lundo ĝis merkred' mi pensas nur pri tio, fortiĝas opinio, ke devus mi kunkred', se venis tiu pled', pristudi eĉ se klaĉon, sed plaĉon kaj malplaĉon forŝovi al bufed'. 17-a cigared' jam estas finfumita, mi estas informita, do ne plu decas ced'. Sufiĉas pensokned', mi devas jam reagi, al ofendintoj pagi per sama agrimed', ĉar ajna miskonced' min povas kompromiti, ja eblas nur imiti, ke ekis la proced', sed poste dum banked' paciĝi, eble toste, manpremi iom poste aŭ ne. Ja la obsed' min daŭre persekutos, se la ofendon glutos mi sen rebati, sed pensante ĝis vendred', mi jam ne plu memoras, pro kiu blakfervoras mi dum semajno ted'. Alvenas kun nekred', forflugas fiaj sentoj. Naiva mensoget', pu, naiva mensoget', naiva mensoget', aha. Sed kiom da turmentoj, turmentoj, turmentoj. Fuĝas mide la virga ekrano kun morna mien, vid-al-vide moketas min muzo pro la farnient'. Trotas tempo, urĝigas la aferojn planitajn al far'. Jam septembro foriras kun fola frosteta deklar' pri apenaŭ du tagoj de plia velura varmet', poste splena oktobro por neverkipova poet' kaj atendo de vintra rikolto dum verka pasii. Trotas tempo. Bluso de blankaj kolumoj. Min vekas matene, ho ve, senkompata horloĝa signal'. Mi blekas malbene, ĉar la semajnfino forflugis kaj al damnita ofico min vokas sonore la drola destin'. Kreskanta malico, kreskanta malico detenas enlite, sed skuas plu min ripeta signalo. Mi skoldas la leĝon, se devas mi pene transporti min en ornigan brakseĝon, por tie dormaĉi kun saĝa mien, jam mankas la fajr'-en, la koro se pagas al mi mia ŝtat'. Ridindan salajron, ridindan salajron, mi ridus en lito pri tiu kun ŝat', sed tiu signalo. Sub tabl' kolegina glimetas genuoj al mia gapad'. Jes, ŝi estas linda, sed fortas dormem' pli ol kora frapad'. Scivolas ŝi, ĉu mi dezirus pasigi vesperon en Ont'? A? Sed iras mi fumi, jes, iras mi fumi, mi fuĝas senhonte de ŝia propon', pro l' fia signalo. Rampetas helike, la tago min mokas, la ĉefpropigrem', ne scias ja li, ke mi scias, ke ofte dormetas li mem. Ho, li tro fiera neniam konfesos pri l' alta posten', ke drinkis hieraŭ, ke drinkis hieraŭ. Do fajfas mi pace pri l' mokoj, ĉar jen sonora signalo forblovas senpende, l' ofico min tuj elokventa elan', ĉar vokas atende la plej adorata kaj kara divan'. Distraĵoj ne multas, kaj ŝanĝojn ne vidas mi en perspektiv'. Sed kio do kulpas, aŭ kiu do kulpas, ke tago post tag' preterflugas la viv'? Tria varo, mi havas kelkajn poemojn, ili estas ne tre bonaj, pro tio mi rakontu al vi la historion. En unu lando mi venis por koncerti en unu urba biblioteko kaj mi metis sur la tablon, komencis dismetadi librojn, diskojn, magnetofonon prepari, lumbildojn kaj tiel plu. Kaj venis iu viro kaj diris: "Saluton, esperantisto, mi volas paroli kun vi." Mi diris: "Mi estas okupata, vi vidas." "Ne, mi ne malhelpos, mi povas eĉ helpi, mi volas demandi vin pri io kotopo." "Bone," mi diris, "se vi ne malhelpos, do mi pretas respondi inter la aferoj." Ni parolis dum 15 minutoj kaj li diras: "Pardonu min, mi revenos post 1 minuto." Li foriris kaj revenis post 1 minuto. Kaj denove ni parolis 15 minutojn. Li diras: "Pardonu, mi devas foriri por 1 minuto." Kiam li diris tion la trian fojon, mi demandis: "Ĉu vi ion malbonan manĝis hodiaŭ?" Kaj li diris: "Tute ne, kial?" "Sed kial vi foriras ĉiujn 15 minutojn?" Li diras: "Ĉar mi parkis aŭtomobilon apud la biblioteko." Kaj do ĉiuj 15 minutoj kostas 1 kronon, do mi kuras kaj ĵetas 1 kronon. Mi diris: "Ĉu vi ne povas ĵeti tuj kvar?" Kaj li diris: "A, sed se mi ne parolos kun vi dum la tuta horo." Mi prunte donis al amiko 1 kronon, pasintsabate. Jes, li promesis ĝis merkredo la redonon, kaj akurate pri mia kron' mi lin demandis en merkredo, ne trude milde. Respondo lia estis neformala tredo, mi kun humilde, bonedukita viro, pace l' temon sondis pri eble grava kaŭzo de l' neglekt', kaj li respondis: "Fek!" Mi prunte donis al l' amiko 1 kronon. Pasintmonate, jes, li promesis ĝis merkredo la redonon, kaj akurate ĉiumerkrede pledis mi kun toleremo de intelektulo pri mia kron', sed la amik' respondis fremde, do sen skrupulo demandis mi, ĉar elokvente li ne hontis: "Ĉu pri la ŝuldo plu memoras vi, koleg?" Kaj li respondis: "Fek!" Mi prunte donis al l' amiko 1 kronon antaŭ 10 jaroj. Jes, li promesis ĝis merkredo la redonon. Griziĝas haroj, mi nur demandas, ne skandalas nek protestas pri lia ŝuldo. Li nur mokridas: "Homoj, kiu el ni estas ja avaruldo?" Al la edzin' la historion mi rakontis: "Postuli ŝuldon ja ne estas granda pek', a?" Kaj la edzin' respondis: "Fek!" Tage kaj vespere al restoracio iras ni por manĝi, kun fiera scio, ke la plado nepra, fasta kaj malfasta, estos ja sendube senevita pasta. Kio estas pasta? Ĉio estas pasta, de la tago unua ĝis la tago lasta, al makaronioj, kukoj kaj nudeloj nun stomakoj niaj estas plenfidelaj. Parmezan raspita, saŭco melongena, fiŝoj kaj viandoj, ĉio tre bonvena ĉe la ĉefa plado grava kaj bombasta, en la kompilado kunreganta pasta. Ĉiopova pasta, la nutraĵo drasta, svarmas sinjorinoj kun la haŭt' elasta, mamoj reliefaj, ventroj sate ŝvitaj kaj pugetoj pufaj ege apetitaj. Eĉ la sun' ĉi tie ŝajnas nun pli vasta pro l' efik' magia de la sorĉa pasta. Floroj odoregas, fruktoj sukoplenas, eble ĉion tion same pasta benas. Edenece logas ĝis la lipomordo pompaj nudaj korpoj ĉe la mara bordo. Ĉu pensado mia povas esti ĉasta? Pelas ondo ondon: pasta, pasta, pasta! Ni havas kvin manĝojn tage, krom aperitivaj drinkoj restadas eksterimage manĝado sen bona vin' kaj abunde servita tablo ĝojigas nin kaj ekscitas. Feliĉas ni, jes, kontentas ni, jes, se ĉe l' manĝotablo ŝvitas. Laboru, stomak', sukcesis la tag', se plenas vi, mia koro. Laboru, stomak', diet' estas blag', laboru, stomak', laboru. Malsato ne estas frato, ni diru eĉ ne kuzino, Do manĝu ni sen kompato al nia stomaka sino. Jen plat' bonvenigas pladon, jen vino konjakon benas. Feliĉas ni, jes, kontentas ni, jes, se nia stomak' plenplenas. Laboru, stomak', sukcesis la tag', se plenas vi, mia koro. Laboru, stomak', diet' estas blag', laboru, stomak', laboru. De l' strato aŭdiĝas krioj, ke nia popol' malsatas pri ontaj revolucioj. La stulta plebaĉ' debatas, misglutas ni la ĉampanon kaj diras skrapante l' nukojn: Se iuj ne havas panon, se iuj ne havas panon, jes, do ili nun manĝu kukojn. Laboru, stomak', sukcesis la tag', se plenas vi, mia koro. Laboru, stomak', diet' estas blag'. Oj! Fino. Ĉar, jes. Por la admiro la koro etis. Mi revis esti ŝia viro. Kaj ŝi ridetis, promese, senpudore, ŝoke. En rid' senkulpa fajrerojn amajn serĉis voke la animo stulta. Ŝi tenkis min, la amdeliro la racion venkis. Mi revis esti ŝia viro, dum ŝi flamenkis, dum ŝi senzorge kaj gracie la brakojn movis. Mi provis trakti ŝin konscie, sed mi ne povis. Jam sklavo, ne plu kavaliro, ne plu fiera, mi revis esti ŝia viro kaj efemera malĉasta pens' komencis vagi en sino mia. Plu vokis revi kaj imagi la tentmania. Sed li min venkis sen turniro, sen bat-insida, neatendita kiel sbiro. Nun adresita al li la rid' kaj la aspiro, konsterna por mi. Mi revis esti ŝia viro. Mi iru dormi. Mi delogis vin antaŭ hieraŭ, dum siesto en laŭbo ĝardena. Poste venis amora vesper', aŭ eĉ tutnokta ebri' amorplena. Kion diris vi, mi ne memoras, kion diris mi, des pli apenaŭ, sed aromo siringa sufloras, ke la vortoj venadis kun pen-aŭ. Pro la kisoj singultaj, pro la kisoj sufokaj, stumblis vortoj nemultaj, ho, sed alvokaj, alvokaj, al ĉiela profundo, al stelara eglimo, horo kvazaŭ sekundo, kun guteto de timo. Via edzo, diketa kalvulo, kiu havas kontegon en banko, vin provizas per mon' sen kalkulo. Do vi vagas en deca afranko, kontraŭ eta ŝmirmon' vi liberos de l' gardisto kun nuko de bovo. Se li tamen subite aperos, Kredas mi, ke ne venos bontrovo por la kisoj singultaj, por la kisoj sufokaj, por la vortoj nemultaj, sed alvokaj, alvokaj. Renversiĝos ĉielo kun stelara eklimo, kaj finiĝos mielo kun guteto da timo. Vi incitas, allogas kaj belas, kiel roz, sed kun dornoj sur tigo, kaj racio singarde min pelas fuĝi for de l' danĝera intrigo. Vi l' hezitojn naivajn divenas, sed insistas pri nova vesper'. Aŭ, mia kara, mi jam ne komprenas, kiu kiun delogis hieraŭ. Per la kisoj singultaj, per la kisoj sufokaj, per la vortoj nemultaj, jes, sed alvokaj, alvokaj, en senfundo ĉiela ruze steloj ekglimas. Aha. Iru for, mia bela, ĉar mi timas. Jes, nia mondo malperfektas, sed ĉiu revas kun obstin', ke iam la fortun' elektos por la triumfo ĝuste lin. Kaj plendas apud vivfinalo, se ne okazis la elekt', ke ne en li stas la kialo, sed en la monda malperfekt'. Dueto rusa, barda dueto Ivasi. Kanto Glafira. Glafira estas virina nomo, kaj bonvolu bone memorfiksi la refrenon. Pli bonas paco ol kolero, pli bonas sato ol fastem', pli bonas servo ol libero, tion mi certe spertas mem. Venu vi al mi, Glafira, mi sopiras en solec'. Venu kun fromaĝfoira, eĉ kun ne tre granda pec'. La renkonton antaŭĝuos mi ĉe l' bordo kun esper'. Nia tempo ĉarme fluos ĉe teumo dum vesper'. Pli bonas paco ol kolero, pli bonas sato ol fastem', pli bonas servo ol libero, tion mi certe spertas mem, tion mi certe spertas mem. Venu do al mi, Glafira, seninvite enkuraĝ'. Venu kun fromaĝfoira, fias teo sen fromaĝ', kaj kolbason tranĉu pece, sed mi zorgu pri l' buter'. Nia vivo ja solece tre malbonas sur la ter'. Pli bonas paco ol kolero, pli bonas sato ol fastem', pli bonas servo ol libero, tion mi certe spertas mem, tion mi certe spertas mem. Mi senlace vin atendos, vi al mi nur montru vin. Mi ŝuldanto via sentos min por mia tuta viv'. Nur salutu per okuloj, Nur apude restu kaj mi nenion plu postulas, nur por teo ion ajn. Pli bona spaco ol kolero, pli bona sato ol fastem, pli bona servo ol libero, tion mi certe spertas mem. Tion mi certe spertas mem, tion mi certe spertas mem. Dankon por via atento. Mi rakontis verŝajne jam, ke venis al mi du sinjorinoj, kaj unu diris: "Sinjoro Bronstein, kial vi neniam kantas himnon La Espero?" Pam, param, pam, pam. Je la 14-a mi ekzamenos, 14-a. Ĉu vi ne posedas la tekston? Ne bezonas. Mi diris, absolute, mi parkere ĝin konas. Ĉu vi havas la tekston jam? Jes. Ne, ne, ankoraŭ ne. Mi bezonas la himnon por mi, ne por la atesto. Sed kaj alia sinjorino diris: "Sinjoro Bronstein, kial vi devas kanti la himnon, kantu prefere pri amo." Kaj tiu diras: "Ne, mi volas La Esperon." Tiu diras: "Ne pri amo, ne La Esperon, ne pri amo." Kaj mi diris: "Bone, mi faros la kanton, kiu estas kaj pri la himno, kaj pri amo." Kaj mi faris la kanton, kiu havas titolon Ĉe la Espero. Pam, para, pa, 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 pam, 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 pam. Aĥ, kompaninjo mia dolĉa, ventego vagas en la strat', ĉe l' ritma iro de pendolĉo. Ni nun parolu pri l' movad', kaj eĉ se jes, pri la movado. Pri kiu do, klarigu tuj. Ni staras sur la sama pado hodiaŭ en Esperantuj. Proksimas, sed vi senos, sed plenumos mian peton. Vespera griz' al paradiz' nin gvidos laŭ destin'. Do prenu el fidinda kel' allogan boteleton. Se bona vin ĝojigas vin, ni trinku ĝis la fin'. Se bona vin ĝojigas vin, ni trinku ĝis la fin'. Aĥ, kompanio mia, veo aklamas nun al via bel', sin kaŝas nia ĉefideo. Sur fundo de la vinbotel' tumultas pensoj ununuraj pri ĉirkaŭpren' de via mol'. Sed staras la obstinaj muroj, rikane dum interparol'. Proksimas, sed vi senos, sed plenumos mian peton. Vespera griz' al paradiz' nin gvidos laŭ destin'. Do prenu el fidinda kel' allogan boteleton. Se bona vin ĝojigas vin, ni trinku ĝis la fin'. Se bona vin ĝojigas vin, ni trinku ĝis la fin'. Do, la decidon vi prokrastu kun vangoruĝo por moment', sed la obstinaj muroj hastu dissalti pro la nova sent', kaj komenciĝos la epoko de l' admirinda ĉirkaŭpren'. Tra l' mondo iras forta voko, memkompreneble al kusen. Proksimas, sed vi senos, sed plenumos mian peton. Vespera griz' al paradiz' nin gvidos laŭ destin'. Do prenu el fidinda kel' allogan boteleton. Se bona vin ĝojigas Ebligas vin, ni trinku ĝis la fin. Se bona vin ĝojigas vin, ni trinku ĝis la fin. Se bona vin ĝojigas vin, ni trinku ĝis la fin. Mi dankas la organizantojn de Arkones pro afabla invito. Mi esperas, ke mi faris ĉion, kion mi scipovas kaj kapablas. Mi dankas vin, mia kara publiko.